Maikanem abilin. Tinapalapas, kastaunay asang sangit ni Rina anang surot iti amana, idi ipanen dagiti pulis iti pagbaludan. Kalpasan ti pan nakasintensyana. Kinuna ni Senyor Simon Kenkwana, apanawan nanday toy, tadi na kaya't amakita ti panagsang-sangit na. Iti kadana iti sango ti police station, simbangpet ni Padre Ismael, ket inawis na daytoy iti balay na. Iti sabali a bangir, kinasarita met ni Carlota ni Ami, may papan iti kalaysada kini Victor. Insingasing na iti balasang agkalaysadan kini Victor iti kabitan a panawen. Itagagayem, at doyin tituloy iti nobela tayo anapauluan. Maikanem abilin! Sapay lakumata awanan ti dumtangpay aparikot iti ayan-ayat yo. Kat kayat kung agkalaysa kayon iti kabitan na panawan. Mama, mabalin ka di nga agsarita kami pay ka ni Victor may papan iti dayta abanang? Sige iha, namamom, kayat kon ngagkalaysa kayo. Ngamin bakit akon? Kat numabalin, kayat ko pa'y amaaw-awir ti agpalin nga apo ko. Mama. Awan matan parikot, saan ka di, ha? Sige, Mama. Agsarita kami ka ni Victor, may papan iti dayta abana. Ni mama ti maganatan iti kalaysata, Ami. Ngam panagkunam, ita ka din ti umno a panawan? Addakan ka amang ngedeng. Saan nga taan na saysaya at no agpalabas tapay iti may sa abulan? Ha? Iti kasta, makapagpanunot taan na imbag. Narigat ngamin no agdarasudos ta. Amangan no agbabawi ka. Agbabawi ak? Ngamin kat. Ami, di ka nagpanunot iti sa balipay. Nakasagana ka manging kalaysagan ka. Ken ay-ayatan ka unay. Day tati imulam iti panunot mo. Oh, Victor. Angam sige. Nuko na magpalabas tapay iti may sa abulan. Addakan ka. Nakasagana ak nga aguray. Padre, agyaman na kiti panangawis mo kanyak iti bali mo. Oh, apeng nga ro adi kag sardeng agsangsangit. Malidayanak na unay, Padre. Manang Rina. No apay nga minakastoy tinapasamak iti biyag tayo. No apay akastoy tinagtungpanan na. Ni Papa, nakabalon. Kat ikang rin na iti pagbaludan dagiti agsusukot ang nagbasulan na. Kat nimat mo, pimusay. Manang Rina. Nasaysayaan ko man na nakapagbabawi pa nga imuna ni Mama. Sakbay apim musay. Saan mo amagkadngan ni Mama mitiday tabanag, Manang Rina? Gaputa saan tayo met nga amo? Nga amangan mo iti maudi nga anges na. Kat nakapagbabawi. Kat nagkid daw iti pamakawan iti Diyos. Kat sapay ko matakasta, Manang Rina. Padre. Kasmet kin Elizabeth. Agpadadakin ni Mamam apim musay. Ngam sapay la ko ma. Taad itan ijay Gloria. Quinteros Residence, hello? Hello? Ni Padre Ismael ditoy. Ay, Padre, si Kamot Gayam. Ay, kumusta? Adda itan ni Rina diti balay. Adda ba nagimbaga na kanya? Padre? Kaya't na kano makasarita dagiti amin anag agawan ni kitaga. Ha? Kakadwa kano amin dita ni Victor. When? Pudno dahita? Kaya't na ida makasarita na nahila. Ibagalaan yan kini Victor. Sige, Padre. Ibagak inton sumangpat da nga aggapo ije rancho. Agyaman at na nahila. Kastapay nga rod. Bye.
Bye, Padre. Kaya't ang makasarita ni Rina dagiti na agawan iti daga. Kaya't naasawan. Isublidan dagiti inag-agaw ni Senyor Simon. Iparangarang dayta ang nagbalbaliwan ni Rina. Nasaya at mat no kasarita ni Rina dagiti tattao ang nakabasulan ti amana. Iti kasta, lumag-an ti rikna dagiti bumusbusor kadakwada. Wen, ma'am, madaman ti pan nakaiproseso ti pan nakaisubli ti daga nga inag-agaw ti amana. Nupay kasta, rumbang mat nga agkid daw latta iti pamakawan. Ngamin, nabayagan nga amuna ti may papan iti day ti abanag. Ngam, awan mat bibiyang na. Ala, sana bale, nagbalbaliw mo tan. Kat sapay la kuma, tagtultulo yan ti panagbalbaliw na. Sapay kuma, ma'am. Ngamin, ni Padre Ismael mutan ti kadkadwa na ita. Kat amok akanayon abagbagaan ni Padre. Itala ang anak kaumayat diti turon. Diti asyendayo, Victor. Nagpintas. Maris Verde ti aglawlaw. Nasayata maguston ditoy. Kas iti asyenda alban, saan ka di? Kanayon ta idi iti turon. Matanawagan ta ti Maris Verde nga aglawlaw. Kan makalang abta iti presko nga angin. Wen, malagip ko dagidi agundaway, ami. Nakaragragsakak idi, no si katikaduak. Kayat ko idi atunggal oras, sikat adda iti abay ko. Victor. Kayat ko atunggal adda papanak, adda kalata kaduak. Ngam nagpatinggamit laang. Gapot na napan kay di syudad. Napan mo rin nagpat ti arapaap mo. Kat nagbaligi ka. Katsyak, nakaamamus mat ti nagbanagak. Nadadaol ti arapaap ko nga agbalin a maestra. Gapo iti kinadakas ti maysa at tao. Kat saan kon anaragpat daytang arapaap. Nupay kasta, nagsubliak para ken ka. Nuan niya ti baligi ta adwa. Kat manipod ita, saan tan alagi pan tinapait a napalabas. Ti masakbayan ti panunutan ta. Amang bukal ta iti pamilya ta. Naragsak a pamilya. Juan, Victor. Lipatin tan tinapait a napalabas, ami. Itanam tan iti lipat. Ala, umay ka. Sumalog tan. Mapanta ni di asyenda. Wanya, agkabalyo ta? Wala. Amom ti agkabalyo? Awan pa nagtalak mo kanya? Kwa, kasla awan. Basta ha? Oops! Oo. Sinakala mo daw ta kabalyo? Hey! Hey! Ha! Ya! Umawat ka, Victor! Talaga gaya makabalan na. Jaklim pagarop. Sa kayak mo di may sakabalyo. Kat surutak ni ami. O niya, bilib kan kanya? Unami, talaga gaman na laing kang agpataray iti kabalyo. Apay, di mo ka di malagip asikat tinangisoro kanya, iti pa nagkabalyo? Anya? Idi adda tayo pa lang, iti asyenda alban. Insuro na ngagkabalyo. Wen, malagip kon. Isumot lagayam analaing ka. Gapot asak tinang hisurukin ka. Ahawon gayam. Mapantapay mang puros itinalum abunga ti mangga. Ken daduma pa analum a prutas. O sige, pag-aayat ko, Victor. Yam kayat ko, ang kabalyo ta amapan. Adagan ka. Umuna akon Hey! Talaga, di na kaya tiyag paaba ka. Imunan.
Surutek. Hi. Hi. Ha. Ya. Ella, ayun da Victor kan ami. Awan damat dito yung mansyon. At dada ita ija asyenda, ma'am. Nukasta, napandagayam ijay. Wen, ma'am, kayat da kano ti sumarong kar ijay. Nasaya at matngarod. Ay, nabang-aran ak unay, Ella. Kaputaawanan tilapad iti panagragsak tayo amin. Pudno dahi takin no na, ma'am. Kang ronaan na, adda itan ni Simon iti pagpalutan. Ikarkaronan dagiti ado abas basol na iti pada na at tao dito'y San Isidro. Wen, ma'am. Kat ita, awanan ti parikot. Kaya't ko kumamatan nga agkalay sa daami kang Victor. Ngamjak amo no kanunungan da. Agapura ka talaga, Ma'am Carlota. Launay, Ella. Gaputa talaga ang magagaran ako ang makakita iti agbalinto nga apo ko. O anya, kasaritam ni Rina, Victor? Wenanti Ella. Awan dakas na. Dua kami to kiniami amapan. O sige. Awagak ni Padre Ismael no sa dino ti pangkitaan nyo kadakwada ka ni Rina. Siya ko nanti. Agpakabisera kami ita kiniami. Agdiretso kami di simbahan. Ta sigurado. Aday dyan ni Padre. Addakan ka dayta, Victor. Oh, at iti pagpalamiis, Ami. Victor, uminom tayo. Kan adain sagana mi amiriandaan tayo. Da kami kin ni Padre Ismael tinangi sagana iti dayta. Agyaman kami, Ma'am Rina. Rina ko namlatan. Di na kon awagan iti ma'am. No, day tati ko na, Marina. Gayam. Kaya't kayo akasarita may papan kadag iti dagdaga nga inag-agaw ni Papa. Anya ti kayat mo mapasamak, Rina? Kaya't ko akasarita ida amin. Isa ano mabalin? Umungan nyo ida. Ha? Kat ijay ko maasyan dami ti pakaurnungan da amin. Kaya't ko ida makasarita. Sige, no day tati ko nam. Victor, agyaman na ka? Dakil day ti abanag para kanya. Agyaman na. Awan anyaman na, Rina. Nasaya at dayta na panunot mo. Sige, kasaritak da lang do. Tay sudan ti mangumong kadagiti sigod akakadwada ijikuta. Oh, apekas na tilangam, Manang Rina. Malidayan kay ti papanaw da amin ikin Victor? Juan, Padre. Amok ti marikrik nam. Masaksaktan ka pa'y lang aging gaita. No kasta makitkitam itang agkuy-kuyok. Padre. Natural dayta. Yung ti pagsayatan na naaklon mo ti amin. Kat ure kasta masaksaktan ka. Saan ka latang agaramit iti may kontra kadakwada. Gaputa naaklon mo ti amin. Kat ti Diyos ti mangtulong kan ka tapno makailiwliwag kan. Kat malipatan mo ti panagayat mo kini Victor. Juan, Padre. Kasta teramidam ita. Tagkid daw iti tulong iti Diyos. Juan, kasta ti aramida. Mangansong. Nabagaan nyo ka rin dagiti sigod akakadwa tayo? Imbagayo ti bilin ni Rina? Una ni. Ken, madamay ita sapsapulan ni Lando dagiti dadumapay. Nasaya at no kasta. Kat, kumusta kayo, Mangansong? Kastoy latami. Makitagtagredak. Tawan mo't talunak. Naimbag tulangan, no maisubli ti dagami. Wen, maisublin to. Tunggal may sakada kayo an agawan. Maisublin to ti dagana. Pagyamanan mi dayta. Nalpasan, Mangansong. Adda serbi ti amin arigrigat tayo ijay kuta. Adda serbi ti inlablaban tayo. Nga ita, nasungbatanan.
kayo amin anaurnong ditoy. Abiktima day di papa. Agyamanak iti kaaddayo. Ngamsak ba iti amin? Urahin tayo ni Padre Ismael. Tamang misa biit. Aganos kayo kuma. Sumarunon ditoy. Tati kayat ko. Agkakapya tayo kumaamin nga da ditoy. Katkalpasan ti panagsasarita tayo. Agrambak tayo to. Nagpapartiak iti baka. Ni, aday ta ni Padre Ismael. Panagrina, adda parikot. Anya day ta? Adda imay apulis iji simbaan. Adda imbaga na may papanti ni Mayor. Ha? Anya day ta, Padre? Anya tindanon dagiti pulis kini Padre Ismael may papan kini Mayor Simon Alban. Gagayem. Di uliwan na denggan titalulangan na paset tinobela tayo na pauluan. May kanem abilin.